Bon djabièrnè na nos Premier Evelyn Wever Croes, na nos miembronan di prensa den sala, na pueblo di Aruba, na un y tur cu ta den sintonia hunto cu nos. Bon bini den nos conferencia di prensa di Gobierno extraordinario pa awe djabièrnè 21 di februari pa aña 2025. Nos ta cla pa inicia y nos ta pasa palabra mesora pa Premier Wever Croes, cu awe ta bay elabora ariba e reunion di Conseho di Minister di Reino cu a tuma luga un rato pasa na Hulanda. Bon dia, Premier Wever Croes, bon bini. Adelante cu tur informacionnan pa e pueblo di Aruba. Masha danki, Sandra. Un bon dia tambe na tur miembro di prensa presente y esnan cu ta siguiendo nos. Laga mi cuminsa cu pidi disculpa pa mi voz, mi ta luchando cu un griep akinan. Awe mainta tawata tin reunion di Rijksministerraad na Hulanda y mainta trempan m'a wordo informa door di nos minister plenipotenciario di dos decision importante cu ta toca Aruba. E prome ta un noticia cu mi ta considera uno hopi bon y esey ta cu Rijksministerraad a dicidi cu ta trek in e ley di RAFT. RAFT ta abreviacion pa Rijkswet Aruba Financieel Toezicht. Nos ta corda cu esaki tabata un di e condicionnan cu Hulanda a pone e tempo ey pa por a yuda Aruba atravesa e pandemia, pero cu nos tabata sa desde principio cu no tabata un ley cu tabata bon pa Aruba. Y nos desde e momento a negosha te cu awe nos a logra cu el a wordo kita for di mesa. Un djis mi ta bay un poco mas den extenso riba esaki. E di dos decision cu Conseho di Minister a tuma ta, esaki ta uno menos bon, pero cu ta pone Aruba na un deadline pa trata e presupuesto 2025 y e deadline aki ta 31 di maart di 2025. Esaki ta algo cu mi ta considera menos bon, so durante di mi gabinete nos no a haya nos den un situacion asina cu bo por a evita, pero cu bo ta haya e ora un tipo di instruccion di Rijksministerraad cu ta duna bo un deadline. Lamentablemente, nos den ultimo añanan a percura pa presupuesto ta entrega na tempo pa por wordo trata na tempo, pero e biaha aki nos ta cayendo laat. Un djis mi ta elabora riba esey tambe. Mi ta bay un rato riba e prome punto y esey ta e tema di e ley di RAFT. Si, si bo ta permiti mi, ban cu mi bek un rato na maart 2020, ora cu e pandemia a bati na nos porta akinan na Aruba. Ora cu nos mester a cera frontera dia 16 di maart y ya nos turistanan no por a drenta mas. Ora cu tur hende mester a keda paden, shelter in place, toque de queda. Ora cu nos tabata lucha pa salba bida di hende y nos no tabata sa e embargadura di e pandemia ni e peliger di e virus. Na e momento einanan cu Aruba no tabata tin fondo mas, no tabata tin placa mas ta drenta, nos a bati na porta di Hulanda. Hulanda a yuda nos na mei, 5 di mei, cu cierto un cantidad di placa, un suma. Despues na juni tambe, pero e ora nan a bisa nos despues di esey si, nos ta duna boso placa solamente si boso bay di acuerdo cu dos ley di Reino, dos Rijkswet. Na e momento einanan nos a wak e Rijkswetnan, uno tabata ta e Che, si bo ta corda e nomber, despues el a cambia bira Coho, y e otro tabata e ley di Raft. E Che, of e Coho, tabata pa Aruba, Corsou y Sint Maarten, e Raft tabata pa Aruba so. Na e momento ei caba nos akinan na Aruba tabata sa cu tur dos y tur dos ta paketenan basta diki di documento, ningun di dos ta bon pa Aruba. Nos a yama diferente reunionnan cu stakeholders akinanan na Aruba, cu gremionan sindical, gremio comercial, politiconan cu ta representa den Parlamento y politiconan cu no ta representa den Parlamento, pa nos a crea un front nacional con nos ta bay atende cu esaki. Y e bo bisa e pensamento di e gran mayoria, no unánime, pero di e gran mayoria tabata ta pa no acepta nan manera cu nan ta, pero pa bay sigui negocia. Esei a pone e ora cu na juli mi a bula bay Hulanda pa e Conseho di Minister di Reino unda mester a tuma decision. Premiernan di Corsou y Sint Maarten tambe tabata tey y na momento ey nos a bisa cu nos no por acepta loke tin awor riba mesa pero nos ke sigui negocia. Y esey ta locual cu nos a haci den e lunanan despues, juli, augustus, september, october, yegando november, cu tabata lunanan sumamente dificil, cu hopi inseguridad riba e situacion di e pandemia. Un situacion cu tur dia cu nos lanta nos ta puntra nos mes cuanto hende a haya covid, cuanto caso nobo, si tin hende cu a fayece, con nos ta atende cu entiero, con nos ta atende cu toque de queda, con nos ta atende cu prensa riba caya durante toque de queda. Eseinan tabata e retonan cu e pais tabata atende cune y mes momento nos tabata tin e ora Hulanda tambe cu tabata ta pone presion pa duna nos cen, pero nos mester a acepta e leynan aki y nos sa cu e leynan no ta bon pa Aruba. Mi tabata manera un dilema bastante pisa. Bo sa cu e no ta bon, pero bo sa cu bo mester di cen di Hulanda sino bo no ta sobrevivi. Y mi ta kere cu cualkier otro hende lo a sucumbi, pero nos a sigui na mesa, nos a sigui negosha. Hopi e tempo a pidi nos pa nos firma pa caba y haya placa. Nos no kier a firma pa caba pa haya placa, pero nos a keda cu Hulanda na mesa. Te e ora, ora cu nos ta yegando ya november, ora cu e situacion na Aruba ta hopi dificil, ora cu nos mester a atende un bia mas kico ta pasa cu scolnan, si nan ta habri of nan ta cera, kico ta pasa cu hospital, si hende por bishita otro na hospital, manera mi a bisa entiero ta un tema tambe hopi doloroso, toque de queda, nos a sigui negosha. Te ora nos a yega 13 di november di 2020, caminda nos a yega na un acuerdo cu Hulanda, cu nos ta bay cuminsa manda e leynan den proceso pa e bay Raad van State. Nos tabata sigur cu Raad van State ta bay duna nos rason, cual a pasa tambe, pero 13 di november 2020 nos a bay di acuerdo pa manda e leynan aki den proceso. Anto, mientras tanto, nos ta haya placa presta di nan, cual ta hopi necesario, pasobra na e momento eynan dos di cada tres adulto na Aruba ta depende di gobierno pa por sobrevivi. Dia 13 di november 2020, ora cu mi a firma pa bay di acuerdo pa manda e leynan aki den proceso, ta un dia hopi dificil. Di un banda, nos a haya un solucion pa nos haya placa presta pa Aruba, pero di otro banda e condicion ta hopi pisa. Y un cos m'a siña di mi omo Betico Croes, ta cu tin biaha, bo tin cu dal un paso atras, pa bo bin bek pasonan mas grandi dilanti. Y esey ta justamente locual cu nos a hasi dia 13 di november 2020. Cu awe ainda tin algun oponente cu ta cuestiona con a firma of mi no mester a firma. Loke ami sa ta cu dia 3 di november mi mester a firma, pasobra sino placa lo no a drenta Aruba y nos sa cu e ley a cuminsa cana bay Raad van State. Y berdad, na maart 2021 Raad van State a emiti su conseho riba e leynan aki y principalmente riba e RAFT, e ta hopi negativo. Nos a haya rason, pues, cu Raad van State tambe ta wak e ley di RAFT como algo malo pa Aruba. Despues di conseho di Raad van State, nos a sigui negosha cu Hulanda. E enfasis tabata mas riba coho cu e che, esaki nos ta hunto cu Corsou y cu Sint Maarten, pasobra ta un ley pa nos tres. Na april di 2023 nos a logra pa e coho aki bar or bari for di mesa y na su lugar a bin un acuerdo mutuo, un onderlinge regeling, cu nos por haya nos aden. Pa loke ta RAFT, nos a sigui negosha y aña pasa na mei nos a yega na palabracion cu e tempo e secretario di Estado Van Huffelen, cu e ta bay wordo ingetrokken y nos a sigui na mesa pa yega na un otro tipo di Rijkswet pa loke ta supervision financiero. Y awe ta asina leu cu e ta ingetrokken y cu e RAFT, mescos cu coho, tambe ta pasa pa pasado. Claro cu mi ta hopi contento cu esaki, pasobra e ambos ley no tabata bon pa Aruba. E RAFT sigur cu no tabata bon pa Aruba. Y mi ta hopi contento tambe pasobra esnan di nos cu realmente a kere den Aruba, awe ta bolbe haya rason. Aruba tin potencial grandi, loke nos tin cu ta kere den nos profesional. Mi kier akinan gradici tur esnan cu a yuda nos den proceso dificil akinan, di proceso largo akinan, nos profesionalnan cu a yuda nos den negociacion, nos profesionalnan di gobierno mes, nos parlamento cu a para firme y a bisa cu no ta acepta ningun di dos di e leynan. Conseho di Minister den su totalidad, tanto Conseho di Minister di Gabinete Wever-Croes 1 como Wever-Croes 2, a para tras di esaki. Pero mi tin cu duna especialmente un danki na colega Minister di Finanzas Xiomara Maduro, pasobra si no tabata pa su determinacion, pero principalmente su vision y e maneho financiero cu el a hiba, awe nos no ta asina leu. Pasobra Aruba no a demostra cu nos mes por haciele sin e RAFT, lo awe e RAFT no a wordo ingetrokken. Pues un danki di curason na tur esnan cu a haci esaki. Mi kier bisa si, cu Aruba tin supervision. Dus e RAFT ta wordo kita for di mesa, pero no kiermen cu di repente no tin supervision mas. No, nos tin supervision financiero, paso CFT, tey, y ta ancra den ley di LAFT, kiermen esey tey y esey ta keda. E pregunta awor ta, kico ta pasa siguientemente? What's next? Well, nos tur sa cu Hulanda a indica cu ta willing pa presta nos e placa durante e temporada di COVID, 906 miyon florin, na un interes di 6,9%. Esey nos sa. Si nos ta dispuesto pa regla supervision financiero den un ley di reino, y awor nan ta dispuesto pa baha interes, te na 3,4%. E negociacion ey a cuminsa desde aña pasa mei y ta andando as we speak. Negociacion ta bayendo bon. Y den periodo di negociacion, ya e interes a baha di 6,9 pa 5,1. Anto si nos logra ku e Rijkswet, e ta baha aun mas na 3,4%. Unda nos ta pará awor aki nan? Manera m'a duna un update na Parlamento 3 siman pasá, nos ta den negosiashon, nos ta en espera di e rapòrt di IMF, ku lo mester keda kla e siman aki ainda. A base di esei, e teamnan ta topa otro otro siman, Hulanda i Aruba, pa deliberá riba e rapòrt di IMF i pa fiha kiko ta e puntonan ku ta bai dilanti i despues e ora nos por informá komunidat tambe kiko ta lokual ku ta e puntonan ku ainda ta wòrdu negoshá riba dje. Pues e negosiashonnan ta bayendo bon i si nos logra ku pa 1 di mei 2025 e lei keda kla wòrdu entregá, anto e ora e interes ta bai baha algun mas. Dus esaki ta lokual ku ta e kaso awor aki nan, e echo ku e RAft awor aki ta for di mesa no ta stroba e negosiashon, e ta parti asta di e akuerdo di mei di aña pasá. Awor pa loke ta e di dos punto ku Rijksminister a tuma desishon riba dje, manera ta konosí, nos lei ta stipulá ku dia 5 di desèmber di aña promé e presupuesto di pais Aruba mester ta establesí, mester ta vastgesteld. Si e no ta kla dia 5 di desèmber promé ku aña kuminsá, at least mester tin un bista ki dia si e ta wòrdu vastgesteld. Den kaso aki e presupuesto di pais Aruba ta na Parlamento, e tin awor tur dokumentashon na Parlamento, asta e nota di kambio, algu ku no ta tur ora ta bai adelantá Parlamento, e por yega durante di e tratamentu. Tur kos ta na Parlamento, pero Parlamento no a fiha un fecha ainda pa e wòrdu tratá. Basá riba esaki, CAFT a manda un karta di aviso pa Parlamento i pa gobièrnu pa pidi atenshon pa trata e presupuesto aki lihé, promé ku 31 di mart. Komo ku no a un kontesta di Parlamento, nan a eskalá esaki na Rijksministerraad i lamentablemente awe riba agenda tabata tin e karta aki di CAFT, den kual Rijksministerraad mester a duna un instrukshon e ora na Aruba pa perkurá pa trata e presupuesto promé ku 31 di mart. Nos minister plenipotensiario a splika Rijksministerraad ku gobièrnu a hasi tur di su parti, a manda tur informashon, a kontestá tur pregunta, e minister asta ofresé pa bai kontestá preguntanan adelantá den un enkuentro, sea reunion di komishon, un bijeenkomst, pa asina e por duna mas informashon si tin mester i ku nos lo sigui hasi tur loke ta na nos alkanse komo gobièrnu, Gabinete Wever-Croes dos, pa e presupuesto wòrdu tratá den Parlamento. Ku esaki, Rijksministerraad a keda satisfecho ku e kontesta, pero a keda asina e desishon ku ta bai manda un karta. Karta ei mester ta na kaminda, anto ku e karta nos lo bolbe urgi Parlamento pa trata e presupuesto. E presupuesto 2025, manera ku ta na Parlamento, si e wòrdu aprobá awo, e no ta un presupuesto ku ta bai stroba e gobièrnu nobo. Pasobra den nos maneho finansiero, nos a tene kuenta kaba ku 2025 lo tabata ta un aña pa un gobièrnu nobo bai fiha, debí na elekshonnan na desèmber. Pues bo no por pone maneho di gobièrnu bieu den e presupuesto aki. Pues e presupuesto tin lo básiko ku gobièrnu tin mester pa por sigui funshoná, sigui duna e servisionan básiko. Si esei no pasa, nos ta pone full e operashon di gobièrnu den peliger. Pasobra por, nos por usa awor aki na un parti di e presupuesto, pero e ta limitá na un kuart di e presupuesto di aña pasá. P'esei tambe nos a urgi pa esaki wòrdu tratá, pasobra una bes ku bin un gobièrnu nobo, si ta 13 di mart nos tin un gobièrnu nobo, e ora nan por kuminsá traha riba nan nota di kambio i bin ku e promé presupuesto supletorio, talves na aprel kaba, kaminda ku nan ta inkorporá tur nan kambionan, tur nan maneho, tur lokual ku nan kier hasi. Esei ta posibel. I si bo hasié, e ora bo no tin e problema ku awor aki nan ta vislumbrando ku Hulanda, ku Rijksministerraad, e eskalashon ku por yega asta atrobe na un KB, na un kuratela finansiero. Mi no ta konsiderá esaki un KB kontra nos gobièrnu, pasobra ya tur kos ta entregá kaba. E ta mas bien un manera ku e gobièrnu nobo ta kuminsá riba hopi mal pia ku Hulanda. Awor nos sa ku esnan ku ta negoshando ta kustumá ku tin mal relashon ku Hulanda, ta kustumá ku KB, asta bai den welga di hamber, pero mi no ta kere ku esei ta di e tempu aki mas. Dus di kinanan, un apelashon fuerte riba e partidonan den formashon, ku ta partido avp, partido Futuro, pa por fabor atendé ku esaki na forma serio, na forma debido, pa asina Aruba no hayele un biaha mas den e problema di eskalashon ku Rijksministerraad. I esaki ta un konseho ku mi ta duna pasobra mi kier dun'é i hende por tum'é òf no tum'é. Si tin algu ku mi a siña den e shete añanan aki den relashon den Reino ta ku konfiansa ta e kos di mas importante. Hasi loke bo ta bisa, bisa loke bo ta hasi. Si bo drenta gobièrnu den un situashon di deskonfiansa pasobra bo tabata terko, bo no kier a pasa e presupuesto, bo ta kuminsá den desventaha i ta bai tardá bo tempu pa bo por gara e ventaha. Ami a pasa den na 2017, ora mi a drenta den gobièrnu, mi a drenta den desventaha grandi. Pasobra apesar ku ta un otro gobièrnu, un otro asignatura, un otro persona, asta otro género na Hulanda, pa nan e tabata ta e gobièrnu di Aruba, e tempu di Mike Eman, ku a hiba un mal maneho finansiero. E gobièrnu di Aruba, ku tabata esun di Mike Eman, ku a redoblá e debe. E maneho di gobièrnu di Aruba di Mike Eman, ku a bai den welga di hamber. Esei ta loke ami tabata wòrdu tirá na kara konstantemente. Awor aki nan nos a krea base di konfiansa. Nos a wak ku ayera Sekretario di Estado a manda un karta pa Parlamento Hulandes den kual e ta bisa ku e tin tur konfiansa ku Aruba ta logra su metanan finansiero. E konfiansa t'ei. E gobièrnu nobo ta kuminsá ku un base di konfiansa ku m'a traha pa nan, ku ami no tabata tin ora m'a kuminsá. No bent'é afó zomaar, pasobra ta e pueblo di Aruba ta esun ku ta bai haya su mes ta paga despues. Esaki ta e dos puntonan ku mi kier a trese padilanti. Mi kier a wak si tin kalke pregunta. Danki Premier Wever Croes pa tur informashonnan asina importante kompartí ku nos komunidat di Aruba awe mainta. Nos ta bai pasa pa nos miembronan di prensa den sala. Adelante señor Andrew Vrolijk di Tele Aruba ku e promé preguntanan pa Premier Wever Croes aserka di e tópiko ku a keda presentá awe mainta. Felis mainta Prome Minister, felis djabièrnè. Prome Minister, Sa si tin un posibilidat pa e siguiente gobièrnu ekstendé e akuerdo di promé di mei, mirando ku ainda nos ta mira ku den momentunan aki e negosiashon òf e parti di formashon ta bai keda kla te parti di mart, fin di mart? Den momentunan aki Hulanda no kier papia di ekstenshon di e periodo. Esei ta lokual ku nos a yega na dje tambe ora mi tabata na Hulanda dos siman pasá ku mi a papia ku sekretario di Estado Szabó. E tin tur konfiansa ku nos por keda kla si nos keda wanta e e e velosidad, e speed ku tin awor akinan den e negosiashon, e tempo ku tin den e negosiashonnan. Hulanda no ta un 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 partner ku fásilmente bo ta yega kambia palabrashonnan debí ku tin formashon òf no. Ora nan tabata den formashon tambe nos a sinti e e e e e kos a bai un poko mas slow bo por bisa, pero despues nan a bin hale in. Mi ta sinti ku Hulanda ke wanta e preshon riba e negosiashonnan, e no ta bai bisa awor ke ta duna mas tempu. Mi ta kere si ta importante, Andrew, pa e partidonan den formashon indiká unda nan ke bai. Pasobra ainda nan no a indiká si nan ke sigui den e direkshon aki di negosiashon. Nos a tende Partido Futuro den den durante kampaña bisa ku nan ke keda ku e raft, nan ke pa e raft keda. Awor ku e raft no ta ei mas, mi ta suponé ku nan ta interesá den un rijkswet, esei nan ta bisa pa por baha interes. Di otro banda bo ta e partido avp ta bisa ku e no ke tende mes di un rijkswet, ku e redukshon di interes ta muchu poko pa e bai aseptá, pa aseptá un consensus rijkswet. Dus ami ta kere mas importante en bes ku nos pidi Hulanda pa ekstendé fecha, ta importante pa aki na Aruba nan bisa unda nan ta pará. Pasobra si nan bisa, no, nos ta bai pa e rijkswet aki na nan manera ku e ta i nan a haña tur informashon di kon e negosiashonnan ta bayendo, si nan bisa nos ta bai p'e, Anto mi ta kere mas hende ta bai para tras di dje i nos ta logra. Si nan bisa nos no ta interesá den dje, no manda hende sigui traha, anto bo no ta logra. Dus mi ta kere Hulanda tambe ta ta hopi interesá pa sa kiko ta e posishon di e partidonan den formashon riba e tema aki. I sigur por ultimo, resumiendo lokual a tuma lugar di aña 2020 pa ora aki 2025, durante e añanan a negoshá ku tres diferente staatssecretaris, señor Knops, Señora Van Huffelen y awor señor Sabo, cua di nan tres ta esun mas mas dificil den palabra di Prome Minister? Mi ta kere cu cada un di e staatssecretarisnan tabata tin nan karakter. Niun, bou di ningun di tres tabata facil, bo por bisa. Pero mi ta kere si cada un tabata otro temporada. Ora cu nos tabata tin secretario di Estado Knops, el a cabi bira secretario di Estado, ami a cabi bira Prome Minister. Desconfiansa tabata ta hopi hopi halto debí na e maneho ku wòrdu hibá na Aruba promé ku esei dor di gabinete Mike Eman. Esei a stroba pa nos a yega na otro riba hopi hopi tereno. Na final e tabatin konfiansa den Aruba, el a ekspresá esei tambe e ora el a bai. A bin sekretario di estado Van Huffelen ku a bin den un temporada despues di e pandemia, ora ku nos tabata ta hopi mas den nesesidat pa yega na palabrashonnan kla i pa yega na plaka i e ta funa un otro karakter i un otro un otro sistema. Sekretario di Estado Szabó ta drenta awor aki nanan ku Aruba ta para firme riba su pia finansieramente i nos a demostrá ku nos por. Ke men den nan tur tres mi ta kere ku Sekretario di Estado Szabó tene mas fásil pasobra e ta wak bèk e ta bisa, ah no, Aruba kumpli. Dia mi tabata serka dje, el a bisa, Djis wak pa boso sigui kumpli. Mi ta wak ku boso ta kumpli ku e begrotingsnorm, bo tin mas surplus ku lei ta bisa. Mi ta wak ku bo ta kumpli ku e schuldenlastennorm, bo debe ta bai baha mas lihé ku lei ta bisa. Djis wanta esei, anto e ora otro kosnan ta fall in place. Ke men e ta diferente. Kua ta mas difísil mi no por bisa. Mi mi por bisa si ku e temporada mas difísil ta e temporada di covid. Pasobra e temporada einanan, manera mi ta bisa akinanan, Nos mester a deal, nos ta habri skol, nos no ta habri skol, ki nos ta hasi ku muchanan ku ta na kas? Muchanan por haya lès virtual òf no? Kon nos ta hasi ku tur e kasonan nobo, e kasonan di fayesimentu? Bo sa e kosnan ku nos mester a deal kuné akinanan tur tur dia? Anto riba dje e preshon aki di mester yega na Rijkswet, esei ta ta hopi difísil, esei ta ta temporada di knops. Yes, thank you. Danki Premier Wever Croes pa e kontestanan. Nos ta kontinuá ku nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante señor Espinosa di 24 ora dot com ku e siguiente preguntanan pa Premier Wever Croes. Pues president, e e tema aki di locual ta entre otro e Rijkswet tabata algo cu tabata ya caba riba pipeline pa wordo barife mesa y toch na final sigui cu un un bisa bin cu un concepto di un raft. Con con bin e celebracion awe toch? E tabata algo cu tabata den trayectoria caba. Ok, mi ta kere bo tin ku ripití bo pregunta pa mi wak si mi a komprendé bo bon. Dus na mei aña pasá nos a palabrá ku ta bai eliminá e raft. Esei a keda palabrá den akuerdo ku ami a firma ku sekretario di estado Van Huffelen. Anto esei a tuma su tempu i awor el a bira un realidat i mi por sali for e gobièrnu ku un kurason trankil ku e lei aki no ta riba mesa mas i e no ta bai perhudiká pueblo di Aruba. Esei ta kontestá bo pregunta? Korekto, pero ora esei esei ta e motibu di ful e selebrashon di dia di awe? Wèl, mi ta bisa bo, Marco, ami a siña den e shete añanan aki ku bo tin ku selebrá kada milestone i eliminashon di e raft ta un milestone enormemente grandi. Si e lei mester a drenta na vigor òf si bo haya partidonan ku talves pa falta di informashon òf eksperiensia bai di akuerdo kuné djis pa haya un bulchi plaka, bo lo hasi Aruba hopi hopi daño. Nos ami ta selebrá e echo ku nos ta reskatá nos futuro generashonnan di algu ku por a stroba nan. Pero prinsipalmente si bo puntra mi pakiko mi ta asina kontento awe, mi ta selebrá e echo ku nos a kere den Aruba. Pasobra mi bai bèk den e tempu, p'esei mi a bai bèk awor i tambe na binti binti, na yüli, na na yüni, yüli, ougùst, sèptèmber, ora ku hopi hende a a òf tabatin vários hende ku no a kere den Aruba. Firma pa kaba, firma pa kaba, firma pa kaba, firma pa kaba. Esei ta loke bo tabata tende. Pero nos a kere den Aruba i nos tabata sa ku si nos sigui negoshá miéntras nos ta mustra un maneho finansiero responsabel, ku nos por logra kosnan grandi. Dus esei nos ta selebrá awe. Señora menshoná rato ku ta wardando konseho di IMF, komo tambe pues e trayektoria ta sigui tòg un otro konsepto di un Rijkswet lo bin na vigor either way. Korekto, esei ta lokual ku nos a palabrá aña pasá na mart, na mei, kaminda ku nos a yega na un tipo di hibride oplossing. Wak, Marco, e kos ta masha fásil. E gobièrnu nobo tin un eskohensia fásil. Loke ami ta hasiendo ta prepará e mesa pa nan, pa nan yega disidí den e menú kiko nan kier. Tin dos kos riba menú. Òf bo ta bai paga 6,9%, òf bo ta bai paga 3,4%. I mi ta laga tur kos kla. Nan ta djis yega sinta kome. Meskos ku nos a hasi riba tur otro tereno. Si nos bisa nos no kier niun Rijkswet, nos ta bai paga 6,9%. Si nos tin e plaka p'e, nos tin'e. Pero si nos bisa ku e negosiashonnan, e resultado di negosiashon ta duna ku esaki ta algu ku nos por biba kuné, ante e ora bo por paga 3,4%, esei ta un. Dos, tin un exit clausule, pasobra den e lei di LAFT ku tin awor no tin un exit clausule. Den e leinan ku nos tin awor nos ta mará na supervishon finansiero. Den e negosiashonnan di e Rijkswet nobo tin un exit clausule. I tres, Hulanda ta dispuesto, si yega na e Rijkswet hibride akinana, e ta dispuesto e ora pa presta Aruba tambe e plaka di e debe prome ku pandemia. Dus e debe ku a wòrdu redoblá dor di señor Mike Eman, nan ta wele pa refinansiá esei tambe na seis punto na 3,4%, ku un redukshon di riba 3% riba e debe. Ke men, e menu ta hopi interesante, pero no ta na ami pa tuma e desishon. E pueblo papia, ami ta respetá vos di pueblo, vos di Dios, i esei ta lokual ku e partidonan den formashon awor mester bai disidí. Nos ta bai tuma e menu di 3,4% òf esun di 6,9%. E úniko kos ku mi ta hasiendo ta pèrkurá pa ora nan kai sinta na mesa, tur dos opshon ta riba mesa ainda. Pasobra si ami a lanta for e mesa stòp i negoshá, no tin opshon di 3,4% pa futuro ku avp bai disidí riba dje. Esei tambe mi por a hasi. No, mi por a bisa, no, pueblo a papia, ami ta lanta for e mesa, mi ta negoshá mas. Anto e ora mi ta mi ta perhudiká e pueblo. Pero mi ta sigui te na e último dia ku Dios duna mi forsa. Bida y salud y cu mi ta Minister President ta sigui haci mi trabou y zorg pa e negociacionnan bay mas miho posibel pa tin un bon alternativa riba mesa. Na fin di dia, si e alternativa cu tin riba mesa no ta carga e aprobacion di mayoria, e no ta bay door, anto nos tur ta come e ora e menu di 6.9%. Na final, de kòrda Staatssecretaris sigui menshoná ku hibrido kennen we niet. E kuadronan legal riba esaki. Dus kon ta kon señora ta mira e ora? No, awor nos ta trahando e kuadro legal, p'esei nos ta negoshando. I esei ta e hibride oplossing. Hibride oplossing ta ku ta bin dos lei. Dus e raft ta un lei ta bin, e raft. Esei ta un rijkswet. Esei so ta bin. Awor nos konosé un lei, e landsverordening. E hibride oplossing ta the best of both worlds. Un parti den e Rijkswet, un parti den Landsverordening. Anto mi ta referí bo na e akuerdo ku nos a firma na mei aña pasá. Anto ei den bo ta wak. Ei den ta pará ku den e Rijkswet ta bin definities. Ke men ta bin skibí ku Aruba lo mester tin un norma pa manehá su debe, anto e norma aki ta un persentahe di e GDP. Anto den e Landsverordening ta bin e sifra. 50%, por ehèmpel, ta e e e anker pa bo norma di di debe. Anto esei ta bo parlamento ta stipul'é. Dus e Rijkswet ta djis duna e kuadro dentro di kual bo por bo mester tin un maneho finansiero, bo mester tin norma finansiero, supervishon finansiero. Anto den bo landsverordening ta bin e mester ta surplus di 1%, por ehèmpel, òf e debe di 50%, kosnan asina. Esei ta bin den un lei lokal. Anto esei ta un hibrido oplossing. Meskos un auto ku ta kore hibride, ta kore riba koriente i e ta kore riba gasolin, por ehèmpel. Awèl, un hibrido oplossing ta, ta bin un Rijkswet i ta bin un Landsverordening. Anto esei ta ankrá den e bestuurlijk akkoord i e ta publiká riba medionan sosial, bestuurlijk akkoord di mei binti 24 entre Aruba i Hulanda. Señora tambe ta tuma nota di lokual ta e sifranan ku CFT ta un toko un poko skeptiko. Kiko ta señora kere por ta pone CFT duda den e algun di e sifranan? E ta segun mi nan mes ta bezig hasiendo nan inventarisashon di e sifranan aki i e motibo kisas ta ku nan no ta kere den e sifranan ku gobièrnu ta presentá. No, mi ta kere loke CFT ta bisa, bo pone den konteksto, nos tin reunion ku nan dentro di un rato, dus nos lo bolbe toka e tema aki. Despues mi por duna mas informashon si bo ta deseá riba esaki. Loke CFT ta trese padilanti ta ku tanten ku no tin kuentanan anual vastgesteld, bo no por bisa for a fact kiko tur e maneho finansiero tabata ta. I esei ta algu ku nos tur sa. E ta meskos den un kompania. Pero e ta bisa si ku e ta haya e raportagesnan, anto a base di e raportagesnan nan por haya un beeld. I si bo weta nan ultimo karta i nan konseho ku nan a manda ku e ultimo presupuesto i e kambio di presupuesto, Nan ta bisa ku Aruba tin un surplus mas haltu. A nan ta skibi, no ami. A nan a skibi ku nos surplus no ta 1% manera lei ta stipulá, pero 1.9%. Anto ku si bo kohe e sektor kolektivo aserka, dus SVB, AZV i etsetera, e ta bira 3.4%. A nan ta skibi esei. Nan ta skibi tambe ku nos debe ta yegando 50% hopi promé ku e tin ku yega. Ke men, ami ta kere ku loke ku CFT ta bisa ta e sifranan uno ta konfiabel, pero nan kier naturalmente jaarrekening, mi tambe kier pa e jaarrekeningnan ta kla. Eseinan ta kaba di wòrdu ingehaald e aña aki, manera sekretario di Estado Szabó tambe a informá Parlamento Hulandes. Anto e ora no tin diskushon mas riba esei. Pero mi bisa bo honestamente, nunka mi a biba pensa ku ora ku mi ta bai sali for e gobièrnu, nos ta asina serka di yega na 50% di debe. Pasobra ora Aruba yega 50% di debe, nos no tin problema finansiero mas. E ora Aruba ta un pais financieramente internacional tambe solido. Bo por presta na interes mas abou, bo ta haya miho rating, bo inversionistanan por haya miho prestamonan, ke ta hopi beneficio ta bay trece. Y tur esaki ta riba riba cifranan di CFT mes. Minister President, por ultimo, e tuma nota cu tin cierto decisionnan ta wordo tuma, entre otro di colega Minister, Minister President, señor Dangui Dubert, pa locual ta aumento di salario di esnan cu traha den sector di cuido medico. Locual ta presenta awe tambe. Na final, ora nos conclui tur esakinan, e noto kisas un intento cu e gobierno dimisionario ta haciendo kisas pa changa e gobierno entrante? Mi no ta usa e palabra einan, pero bueno, abo us'e. Ami loke bisa e gobierno cu ta formando forma pa caba. Awe ta 11 siman despues di eleccion. Aruba nunca antes a keda den tanto incertidumbre pa asina tanto tempo. Nos gabinete Wever-Croes uno a huramentá despues ocho siman. Kòrda bon, nos a yega na akuerdo, nos a pasa screening, nos a huramentá. Despues 8 siman. Gabinete Wever-Croes dos, dor ku elekshon ta ta yüni, anto yüli ta ta temporada di vakansi, nos a huramentá na siman 12. Pero nos tabata tin un akuerdo kaba na siman 3, 4, nos a kumsa screening, nos a pasa screening, nos a huramentá. Awor aki nan no tin bista. Nan no tin niun akuerdo. Awor nan a te djestres di mart pa un akuerdo pa hasi screening. Mi ta kere ku e ta den interes di pais Aruba pa Aruba haya su gobièrnu pa kaba. Awor, mirando ku nan no tin purá, pero e pais tin ku sigui drai, desishonnan ta wòrdu tumá ku ta koriente, lopende zaken, ku ta dentro di e kuadronan. Tur dia nos ta tumando desishon, Marco. Ta sa tur hende no sa kiko tur e desishonnan ta. Nos ta tumando desishonnan riba gasto, riba entrada, desishon di organisashon di gobièrnu. Bida ta sigui, gobièrnu mester sigui goberná, tur departamento mester sigui funshoná. Bo paralisá Aruba, nos ta bai den tempu di toke de keda bèk, bo no kier esei, e ta perhudiká Aruba. Dus den e kuadro einan nos ta tumando nos desishonnan ku mester tuma, bon dokumentá ku tur su konsehonan, pasobra e ora ta kosnan ku ta koriente. Den esei bo mester mira tambe e palabrashon ku señor Dangui Oduber a hasi ku e vèlt, ku ora ku mi kisas a referí asta na un akuerdo ku tabata tin e tempu ei hasi dor señor Mike Eman mes, ku ora tin indexering pa ambtenarnan e ta konta tambe òf e zorgpersoneel tambe mester bai haya un indexatie. Dus riba esei ta basa su mes i awor ta resultá ku tin espasio finansiero. Esei no tabata tin aña pasá. Dus bo por warda, pero djo sa ki dia gobièrnu kita forma. Pa ora ku nan forma, ke ora, kòrda nan tin hopi kos ku nan tin ku bai atendé pa kumsa kustumá, pa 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 aklimatisá promé ku nan por, nan no ta hit the ground running, dus esei ta bai tuma su tempu, anto pakiko bo tin ku perhudiká e ora e personal di zòrg ku mester keda warda te dia nan da la gana di forma, te dia nan da la gana di bai wèrk nan mes in den e dosheinan pa nan sa presis kiko ta kome i bebe den kada kada ministerio i ami ta papia di eksperiencia. Ora ami a drenta na november 2017, tampoco ta ta facil. Mi no tabata tin experiencia den gobernacion. Mi a haya cero transicion di e gobierno prome cu mi no tabatin un documento, no tabatin nada di ey esaki nos ta haciendo, esaki ta pendiente, esey abo tin cu traha riba dje, nada. Awor aki nos tin tur cos poni pa haci'e mas facil pa nan, pero e ta bay toma tempo. Y mientras tanto, nos ta sigui goberna y nos ta sigui tuma decision. Pues ami loke bisa, y ya bo ta referi na loke mi ta anuncia awe cu lo ta pa stroba e gobierno, ami no ta haciendo awe nada pa stroba e gobierno, awe mi ta haci e trabao cu ta worde pidi di mi den bienestar di pais Aruba. Awo, si pa e partidonan den formacion esakinan ta mal noticia, nan tin un problema cu nan mes. Pero ami loke bisa, forma pa caba pone interes personal, ego, ken ke bira minister, ken su yu mester bira minister, Aruba no ta interesa den e kosnan ei, e ta mahos. Ta mahos pa un pais asina bunita, eksitoso manera Aruba, ta wòrdu tení, bo por bisa rehen, pa hendenan ku ta weitando solamente nan propio interes. Pone interes personal un banda, pone interes di partido un banda, pone interes di pais Aruba na promé lugá. Kere mi, bo hasi esei, bo ta keda kla hopi mas lihé ku bo ta kere. Señora, por ultimo, abo si e pa e reunion di CFT, kon ta mira e desaroyo di lokual ta e situashon relashoná ku e kaso di Eden Lanoy? Nos a papia ku vários polítiko riba e tema aki. Mi ta mira atrobe konmoshon mirando ku a detené mas hende relashoná ku kaso, entre otro di lokual ta e menasanan ku a kai riba outoridat. Sin embargo, ainda no tin mucho klaridat riba lokual ta e dos polisnan sospechoso mes. I bo ta mira ku nos ta entrando un temporada basta okupá di karnaval. Bo sa no, Marco, honestamente manera mi a pone riba medio social tambe como mama, e noticia ey ta un noticia hopi doloroso. Djis di pensa riba e mama cu e tata cu a mira nan yu, bo sa, muri di e forma eynanan ta algo cu ta kibra mi curason, honestamente. Y mi ta spera cu algo asina nunca mas sosode na Aruba. Ami kier pa e investigacion aki keda cla lihe, pa nos sa kico a pasa Pa por kumsa bin un punto tras di tur esaki pasobra ku e famia meresé pa tin un klausura, un closure, e tur esnan envolví meresé esei, Aruba henter ta añorá pa bin klaridat. Ke mi ta ègt spera ku e investigashon aki keda kla hopi lihé i ku outoridatnan duna kara i bisa kiko ta lokual ku a pasa pa trese trankilidat ku nos tin mester. Mas mi no por bisa, mi no ta vocero di Ministerio Publico, dus mi ta referi bo na Ministerio Publico, pero mi deseo ta pa investigacion caba lihe y bin claridad lihe y cu algo asina nunca mas bolbe pasa. Y na e famianan di Aiden hopi hopi forsa y cu Aiden por sosega na paz. Señor ta teme pa orden publico? Ami no ta teme pa orden publico, mi ta kere cu nos autoridadnan ta ta equipa y nan por atende cu esaki, pero mi ta kere Minister Rocco Tjon ta esun miho indica pa papia di orden publico. Danki Premier Wever Croes pa tur e amplio contestacionnan awe mainta. Nos ta bay pasa pa nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante señor Hubert Thiel di Diario. Cu e siguiente preguntanan pa Premier Wever Croes. Ok, masha danki Sandra. Minister, un bon dia. Dia. Nos ta papiando un rato pasá di 31 maart como e deadline. Si e deadline ki yega, kiko lo ta e next step? Bo ke men e deadline di e formacion? Correcto. No, mi ta kere esey ta algo cu gabinete di gobernador lo informa nos. Ami me no ta parti di e negociacionnan. Mi no ta parti di e formacion, dus mi tambe ta di prensa, mi ta scucha y mira kico ta pasa. Wak, diferente cos por pasa, no? Di, mi ta, mi ta, ya, brainstorm. Djes tres di mart, nan ta cla cu nan, un, un scenario ta cu nan ta cla cu nan acuerdo, nan tur ta di acuerdo, nan a dicidi kico nan ta bay haci cu e shete shen florin, futuro tin cu sucumbi pa avp hay su gusto. Nan ta dicidi kico nan ta bay haci cu Rijkswet, avp ta sucumbi pa futuro hay su gusto. Nan ta disidí kiko nan ta bai hasi ku landspakket, so esei tambe futuro ke, avp no ke, enfin, tur e kosnan ei nan ta bai sort out, anto e ta den un akuerdo. Anto nan a hasi screening i nan a pasa e screening. Anto e ora dia diestres di mart nan ta huramentá e ora. Anto e ora nos tin un gobièrnu nobo ku tur nos ministernan nobo huramentá i un akuerdo. Esei ta e best case scenario. Worst case scenario ta ku nan no tin un akuerdo ainda pa diestres di mart, pasobra ainda nan ta kibrando kabes riba dje, òf Nan no a pasa screening. Esei ta un worst case scenario, cual mi no ta kere ta bay pasa. Sinceramente mi no por imagina mi ke cos e ta pasa. Anto e ora bo tin everything in between. Kico cu kico entre medio bo por tin diferente cos. Por ta nan ta cla cu e acuerdo, pero no tur hende ta cla cu screening. Esei tambe por. Dus e ta dificil pa mi bisa. Pero anos ta teniendo cuenta awor, ora nos a scucha, ora nos a lesa e comunicado di gobernador cu a duna nan te maximo diestres di mart, nos ta teniendo cuenta cu nos gobernacion tin cu caba pa diestres di mart. Esei ke men ku e kasonan koriente, nos nos transishon, so kada minister ta traha ta keda traha riba su dokumento di transishon. Ora mi a kere ke tabata kla luna pasá, no, pasobra kada dia ta bin kos nobo, bo tin ku bole pone nan riba e lista. Tur esei nos ta preparando ku mira esei ora pa diestres di mart, mas tardá nos por traspasá e gobernashon na nan. Pero oke, esei esei tabata pa pa e transaksie, pero tambe nos ta papiando di un deadline di 31 di mart ku ku Hulanda ta pone riba mesa? Ah no, Hulanda pone, Hulanda pone como e deadline di 31 di maart pa e presupuesto, sorry, si. Correcto, si. Si, kico ta pasa si bo no cumpli cu esey, anto e ora nan ta bay manda un aanwijzing, e ta e bacunsa e camina di escalacion di Rijksministerraad, y e ta bay caba den un aanwijzing, un KB atrobe, anto e ora bo ta bay haya bo cu problemanan hopi mas serio. Cual lamentablemente mi ta mi ta spera di curason cu e partidonan avp Futuro scapa Aruba di e berguensa eynan. En e no ta mi no ta comprende dicon nan lo ke drenta un gobierno cu problema cu Hulanda. A mi drenta gobierno cu problema cu Hulanda cu no ta mi ocasiona. A tarda mi hopi tempo pa mi a soluciona nan. Awor aki mi por duna nan e chens cu nan por drenta trankil. Cama ta drecha drecha pa nan chis yega goberna. Dus mi ta echt spera cu sano huicio prevalece y y pasa e presupuesto y despues nan por cuminsa traha riba e cambionan mesora pasobra nan tin e mayoria den parlamento toch pa cambia. Ok. Una bes cu e consehonan ta cu ta wordo duna cu Aruba ta estable, financieramente estable para cu nos ta yegando na e 50%, nos sa cu cosnan ta mustrando riba un bon caminda. Esey ta significa tambe cu si bin si bin un desastre grandi nos por sobrevivi sin haci prestamo? Laga mi pone asina aki Nana, nos a percura pa nos sistema economico y financiero ta mas resiliente ke tabata ta prome cu pandemia y mas fuerte. Nos lo por acapara varios shock externo. Si nos wak bek kico ta e shocknan cu Aruba yega di pasa den. Por ehempel Natalee Holloway tabata un shock cu a afecta nos turismo, a afecta nos economia. Esey ta uno cu mi ta kere nos por bolbe acapara. Si bin un covid atrobe caminda cu mundo henter ta pone paralisa movecion y economia, mi no sa si nos por hacia nos so. Pero nos ta miho prepara. Si, pero bo puntra ami. Si, pero si bo puntra ami, mi no sa si, pero ami lo no tin un rol den esey, pero bo puntra ami, si nos mester haya e mesun tipo di pandemia, tin decisionnan cu lo mi tuma diferente. Tin decisionnan cu lo mi tuma diferente. Nos turistanan sigui bin Aruba, roga pa bin Aruba, pasobra Aruba ta ta mas safe cu na Merca. Pero nos a cera nos frontera riba nan. Nos a bia bek, pero nos a cera riba nan. Anto esey nan ta cosnan cu tal vez lo mi haci diferente. Especialmente teniendo en cuenta e efecto economico cu esey tabata tin riba Aruba. Entonces nos tin cu wak, nos tin cu wak. Ok. Bon, por último, si nos ta papiando ku e RAft ta wòrdu barí for mesa, si tòg kos kana un kaminda ku no ta bon, kiko nos por haya bèk e ora? Awor aki na, ban pone, dus nos kana un kaminda ku no tin negosiashon, òf e negosiashon no ta duna un akuerdo, kiko ta bai pasa e ora? E ora Aruba ta bai paga 6,9%. Aruba no ta skapa di e gara hulandes si. Paso den e lei di LAF tin sufisiente oportunidat pa Hulanda bin garaba den anyway. Nos semper a bisa Hulanda bo no ni mester di e Rijkswet, paso ke LAF tambe bo tin sufisiente. Ke LAF nan a bin ke kabei riba Mike Eman, prome ke LAF, sin e LAF men a bin ke kabei riba Mike Eman. Ke men, esei ta sin e LAF. Awor ku e LAF bo tin mas poder. Pero Hulanda a hinka den su kabes ke ke un Rijkswet, un Rijkswet e ke. Pero si e Rijkswet no bin, kere mi, ainda bo ta den gara di Hulanda paso e LAF ta duna bo sufisiente. Ok, danki minister. Danki. Danki Premier Wever Croes pa tur e contestacionnan. Yegando na e parti final, si nos no tin mas pregunta, nos ta pasa palabra un biaha mas pa Premier Wever Croes pa nos por scucha un declaracion di ciere acerca di e topico aki cu a keda presenta awe mainta. Un danki na tur esnan cu a atende e conferencia di prensa. Danki Sandra. Awe berdad, manera cu mi a bisa un rato pasa, ta un momento pa mi di para keto y gradici. Gradisí tur esnan ku a kere den Aruba, ku a kere den e profeshonalnan di Aruba. Tur, kada mama i tata di famia ku durante di pandemia a lanta mainta lora manga bai traha pa hiba bo famia padilanti, asina ba hiba Aruba padilanti. I esei a pone nos tambe sigui persistí, sigui negoshá, sigui na mesa ku Hulanda pa logra e mihó mihó resultado pa pais Aruba. Ora bo ta negoshá ku Hulanda, bo no ta negoshá ku insulto, bo no ta negoshá ta skòp, bo no ta negoshá ku un welga di hamber. Ora bo ta negoshá ku Hulanda, bo ta para den bo sapato, bo ta bisti bo bachi, bo ta subi avion, bo ta bai Hulanda. Bo ta wak nan den nan kara i bo ta negoshá ku nan. I bo ta papia ku nan, i bo ta sigui papia ku nan, i bo ta bolbe papia ku nan. I awe nos ta selebrá e echo ku nos ta kere den Aruba. I Aruba ta loke ku e ta danki na su hendenan. Ku esaki tambe mi ke gradisí un biaha mas nos profeshonalnan ku a yuda nos hopi den e trayekto aki di kuatro aña i piko. No tabata fásil, no ta tur tei mas pasobra no ta tur por a keda den e trayekto akinanan, pero tur a duna nan kontribushon sí poniendo Aruba na promé lugá. Awor nos ta habri un etapa nobo kaminda ku nos por sigui ku e negosiashonnan pa keda kla ku e Rijkswet i pa e gobièrnu nobo e ora ohalá pronto tin un gobièrnu nobo, ohalá ku e partidonan den formashon Duna nan punto di bista tambe, nan mustra e kurashi i mustra unda nan ta pará riba esaki, pa Aruba sa unda e ta pará i pa evitá ku tur e trabou ku nos a hasi bai pèrdí. Masha danki pa bo atenshon. Danki Premier Wever Croes. Asina aki tambe nos yega na e parti final di nos konferensia di prensa di Gobièrnu Ekstraordinario pa awe djabièrna 21 di febrüari pa aña 2025. Nos ta gradisí Premier Wever Croes pa tur informashonnan asina importante kompartí ku nos komunidat di Aruba awe mainta. Nos ta gradisí nos miembronan di prensa den sala, pueblo di Aruba, un i tur ku a sigui nos awe mainta. Deseá henter Aruba un bon fin di siman bendishoná. Masha.